baby me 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 baby me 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 ka unar ki me haka ke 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 haka ke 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 haka ke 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 bugurai na ne baby me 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 sanki ne baby me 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 sanki ne baby me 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 ka unar ki ne yake bugun zuciyata kyakkyawa rayuwata in bake ni zan ji gata kai zan walisa yake bugun zuciyata kyakkyawa rayuwata in bake ni zan ji gata zan walisa ni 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 baby ni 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 baby ni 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 me kaunar ki ne haka ke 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 haka ke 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 haka ke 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 bugurai na ne.